Fíigi siar a chairde mo chrí, ólagi té agus igi grimbi. Tá fáilte mhór romh a chairde chuid cuan, nílach mar níosteat, is mar gúnas bhuam. Seo mis a thugad, captar an drama, le ba scapta seo amadam na tasmanta sa hot. Retsi roin, ta sport is schlep lindi van ot. Shage an chinne, scoob an cha, taring hot stove, snag o mark. Seo hugad, an shanaki, ag chaptis cha. Seo mis a thugad, an shanagi chaptis cha. Agus, ma tan Scéal agam na mai an you, garú se agam, Jainer an is far amarach. Agus mona crejin tú is facal the shin. Seo agam, Fionn Mac Cumhaill ag chaptis cha. Seo hugab mé, Fionn Mac Cumhaill crága. Mór agus láide agus gan mé I ma phléice. Mise a thug cosan trás na farige. Ma tá mise hard chur glas a bhar nínethe. A más na man is mission bach mór. Nílas arúan mar a sí úna mas tóir. Agus mar a gredin sib, focal is ma bhéal. Where Jerem sa lid si is common Fado! Loin Duibh Eachach agus Birch harad a chudj ag taistil hart hÉirinn. Nar a rug druk star a murthu. Bhí an chuck fí wal a ráfhaintse. Ag na win an géad a gosa iad. Bhí se cófuair sin gur het sin sneachta in a bhrat hart ar a gudj cos. Hardly garú siad a gul hart le hard waka, agus dúirt Fionn Mac Cumhaill leis a chudjela. Tá dúil cara agam thar a bainim, an rí crahar a very díjan agus bí a dúin. Fully man se steachar now an waka. Well, hui siad a ré ar a wóhar go waka siad solas wóhu. Seach rí crahar a bhí on.
agus a gul ad leis cha, holla siad, racht in a mór a geire, agus crack, agus tuaman a fest a gullery. Na corin a tan tau, sa Fionn Mac Cumhaill len charja. Agus wyl se chrad gyda daras. Legus teach muid, tá Scéal agin sibh a thuirtear ar diú. nó is sinne na buachailí a bheithí an creatíobse. Ach, sléisín den bhuanág a féiste agus muga den lean agus sléisín cáise agus siahan tío leis a tiniu le a hall. Hannigan rí crachar go dia daras go oscailí. Agus glundar a han cara Fionn Mac Cumhaill acail go dog se túsáidse dó ag a tabla. Dích agus dál siad ina sí tíomh leis a tine. In é tamil thola siad crag ar a daras. Huaíonn rí crachar go dia daras le fecail cé a bhíon. Ar oscail sin daras dáin sin, ina hasú as a chóir ama hí sean ar, lag agus fan. Crich le fuach. Darcan sean ar agus. Go me leiscin, níl bhíal a bheith ag teanú ormh, ach rogún se sneachta mé, is taistealaí mé, agus tá mé caiilte. Nóair a tháinig mé ar a hacanniú, bhí friam go thuail, an féidir lum, téo, an do hinne. Bhíonn rí rudbug curry gur nacht stranger gun thuú. Ach head sé an gras, go cóir fáilte a chur ribh heislí a head go dtí a hach ar lordig codí. Agus le drogal lig sé an sean ar iste. Agus a saithbí agus dí a gahan inne, bhí siad an nús a gíon a siam sa dheanú den tísa. Bhí an súil ag rí crachar siamsa na níana a acail. Na bhí siad dú doidse leis na hórainn agus danta hanan céirna óna locht hain. Fionn Mac Cumhaill ar dús. Agus dar leis gur dríad óir mar sin de rinn sé a chlásanna is fearr don hodseachta. Oh, Cleamairí Feirste, Cleamairí, woohoo! Tholas a chuan díma as a chodseachta agus Fionn ag sí. Dar le na chéad cara ile gur fearr grinnéisisin. Dúirí sé na hasú agus duna sé Scéal grin seo. Bhí gá bhéir an bréige. San ócadan. Agus dúirt ciúin a bhain leis an ciúin eile. An sinfa an sorba thugam. Agus dúirt an béir an eile. An sílan tú gur go scríbneá mé. Arís, tholathas a chuan díma as a chodseachta. Bhí rí crachar ag céiliú a aide, has cara eile le Fionn agus dacha sé dan a scríb sé hían.
brawl hen Céal. Is moile bogevnia. Balom poneri no tuta orm bremnia. Loin Duibh ille. We was in a shinnen Luigi via riamh. A chuid go mau. Siamseach níos fearr na seo an ihe sin. Sa jeru. Darcarí chuir ar tana. A bhí inis a gligan scí in é sultan seasa agus an decha tugu dá. Scad sé ar agus dúirt. A hánir! A hánir! A hánir! Cad siamsa dhéanaí tosa dúin le mé dhéana hasú. Mar a sí gur an ailte a chuirí rot. Ar an sean ar hart ar an chumna. Agus ahan in éis ag stanúir. Dar sé go húil orthú agus dúirt. Níor bhíle malcar bhí a chur orthu, ach níl maiar bhí ónam os cuair scafte. Cleamairí Feirste óna hair agus thug sé súil íochta den tanar agus dúirt. An neanhamach den tean gras agus gan siamsa bhí dhéanú don tíosa. An éadún ar chud bíthe agus tá híad a héú ag a tinní agus í dhéan hir fad. Ní dhéanú ach duine gan múnú a le hib de rud. Ba cuairú de chligan sa wint. Bula Fionn Mac Cumhaill duine a bheith a náirú mar seo. Thas sé agus dúirt sé Léiríonn crothair. Mai dó mar hánear. Agus dhéanaí me sé socrú leat ar máidín rahí mo duine agus go ceann trí seachtaine tugadh muid ar leist leis a ceoltóir is fearr in hÉirinn. Bhí rí crothair a hÉirinn silt. Bhí is ag a gur fearr da ocail é a chean cara Fionn Mac Cumhaill agus bhí sé an tócha go mó an cultar is fearr ina haíonn. Agus déantaí sé an socrú. Lár na bharach, dírí Fionn as a leabaí agus cibhní sé a dhealtanas do rí crothair. Haid fin spur dúchas mé an cultar is fearr in dhearn a híl sé. Rinn sé a bhachnú. Tá stogam ar sé. Roimhe me go téascan an trí ag crop na tearach. Sin duine is cliste do bhfuil éithne go méir. Waidin in é sin, rinn sé híanaachtas a háirde a málach go crop na tearach. Ar bhain sé má sí héascan dóibh, dír sé ar go déab a cóir dó i dhéanú. Dúirt téascan. Tá freagrar na céiste a do fóca. Thir téascan buran big a bholach ina fóca go rúnda. Nar thir fin a leo ina fóca, thug sé híon. Tháinig sé leo ma as a fóca léithreach agus thu sé nul da bhéir. Agus fin og, warí sé, agus dí sé an brad an fása, thug achan ólas dó. Nar a bhlás sé an nul, chuair sé an teolas, agus tháinig sé fís, gur uair gol go dtí nuair ruaí le hátar a lomdú. Ar a bheith an cultar is fearr ar dóin é. Bajanella me Jimmy go go la bajanella face Valeria.
Martin Nanaby, Jimmy Gogolas, Martin Nanaby, Nanaby, Martin Bishop, Martin Joseph, Martin Royal, Martin Nanaby, Martin Jira, Martin Johnson, Martin Nanaby, Nanaby. Nuair a thric Fionn Mac Cumhaill ar uair fhéile, ní raibh clúige carú Loin Duibh le fáil. Mar sin de, dír sé tróir ar a chéad duine ar bhuailte leis. Right, kom lekker a gynnyrsal. Kom lekker. Ka wihin an Londo. Londo, Gå til høstre. Kaitu golden balashin. Okay, Balashin. An balashin. Mother, Rahim and Balashin. Oh, shouldn't Daniela? Could I catch the Daniel show faster? Go lekker, again yourself. Can we heed on London? Londo. Gå til venstre. Kaitu gol an balashin. On Balashin? What do Kenchi? Kenche. Sin card. Okay, check it out. Rahim and Balashin. Oh, shit, Daniela. Hey, come back, catch station faster. Hey, come back, again, yourself. What is it? Can we heed on London? Londo. Gå til høstre. Kaitu gol an balashin. What? Fambo bache. Na tussel en fair loor my leis. Rivisha? Oh, could you sing? An sin, thola Fionn an ceol ba bhainne de gola sé riamh. Lan an Fionn an ceol dréachta go déag séar a bhalla. Agus an sin, tháinig sé an Loin Duibh ag ceol. Sure, hug of me, I love the boy. Le Macleod Dave Sagalor, Mohlexi Tua, Mohobin Boy, is Dinya make Hosasta Larry, Mohu an Lodja, Agus Tongan Saru, Yowie May, Anota Gana Waru. Hello. It's made a sass to go warm who along it. Shin and Charl, but near Hollywood called convention and real, is it? But we know two hat that eyes huggums of the G, quirch all in my hat. I guess me hate this fan of the two Christian, a Charl convention. Ara!
Ní má crocha, tá anflú fud an dóin, agus tá misisiúi as le siamsa dheanú ina churt. Is an nóir is cinse go joci mé le siamsa a dheanú dá. An sin, hui an Loin Duibh, agus Fionn Mac Cumhaill ar bord lange, agus Fhéal siad ar rais go hÉirinn. Jimmy go doggy, Bottin Melody Spelling Beyond. Bottin Melody, Jimmy go doggy, Bottin Melody Spelling Beyond. Bottin Bishop, Bottin Joseph, Bottin Boy, Bottin Melody, Bottin Jacob, Bottin Johnson, Bottin Melody Spelling Beyond. Fagheru win siad amach. Hug Fionn a Loin Duibh go tíre go rais, heag a chuirt rí crothar. Trí seachne go tíre chun lá dag Fionn, agus bhí rí crothar ag fannach leis. Hug rí crothar a steahiad. En fasachchud hier sawa. Is tashamlen vier. Is in kjaalstor is fair en de done. Is ja veel te mij. Do krijg je. We tuchter a hannes a chuch. Labinius call on Loin Duibh. Agus vi kosher aku. On it no mata. Agus sin mar a hannig a Loin Duibh go hÉirinn. Well a charja. Han go vekama. Ta so go for charja. The women's net fun on Loin Duibh. Agus seo cion a firma ní blúithe. Well, ha ní blúithe beidir fiche blianú hin na rodneap mar sin. But tá clú agus cail ar fun seo sa cheol tradiisiúnta. Agus tá coppla logan dó. Ac seo logan a tógam. Seo a charja an Loin Duibh. Carja, Shannon die a Hannigan Loin Duibh go hÉirinn. Craig na Craig. Slán go fórling. Slán! Slán go fórling. Slán
amor.